Dari sono. Ya, Bang. Cukup. Maaf sama lu. Tuh. Wah, hebat banget lu. Lama. Oh, jadi abang palang dadanya. Kerjain, ayo. Nah. Eh, tenang, juragan gua lagi ngodok kantong. Yang merah tuh. Nih, yang Apaan merah. sih, Pak? Enggak, iya. Ya, motor sakalangkong. Ayo. Tenang saja, ntar juga pakai sate, Pak ya. Jadi dia. Lu mau dibayarin masih ada gua. Oh, jadi abang jagonya. Iya. Merahan. Nah. Kita doain. Kata udah panas. Buruan. Bang kayu tongkong kayu jenek di tiga pasangnya dulu belum. Wah, dia belum lagi. Take control. Lah kalau kata Bang Miftahul bilang, kalau kata dia bilang di kuburan jin, kuburan Islam biar dia ngajiin, biar ada tuh perempuan dia punya dia bersikeras kalau lu tetap bakal jadiin. Udah bakal jadiin. Apa lagi? Anak kodok di atas batu yang keluar tanggal 1. Kalau abang mau dibuat mantu, mesti bongkar deh, Bang. Saya punya palang pintu. Eh bang, anak monyet dari kutub yang nongkrong di atas bangku. Artinya? Jangan kata bongkar palang pintu mesin jin bakal dikencang jadi tahu. Hebat juga lu. Ayo nih hari gak usah pakai lama-lama. Panas, panas. Sawer, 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 sawer main palang pintu. Gue juga pengen cepet, pengen makan sate gue. Oh, pengen tahu. Bang, lu dengerin gue kalau kata Babe sama Pak. Babe Suwandi bilang begini, Bang, bang kecil lengkap gudangnya sawit nangkep padang sepikulan. Nggak lengkap anak Betawi kalau nggak bisa main pukulan. Coba ke main Musik. Ah, enak dong Bang Ulum no. Masa tulang, masa gua kata Bang Monyet. Ganti dong. Ganti. Ganti apaan? Botol minuman nih, Bang. Boleh, nggak boleh, haram. Oh, ya lu lagi gue aja kata naon orang minum ini ya teh botol. Oh, musik. Yang sawirnya ini mah. Oh, kalau yang itu lu baru, ini gue. Nih, pegang. Yang merah. Dari sono. Ya bang, lihat dulu kan. Eh, lu mau. Dulu. Oh, begelok tenang aja. Jangan macam-macam lo sama juragan gua, sama juragan gua lo. Lu mau yang merah? Iya. Mau. Iya. Gua Minta menjuragan lu. Gua tenang aja lagi pikirin. Tenang. Lagi pikirin tuh. Tuh lihat tuh, Bang Ulum lagi rumah kantor, tuh tahu. Cukup. Maaf Bang Ulum. Tuh. Wah, hebat banget lu. Lama Jurus lempar duit. lama mau sedikit badannya sama, Bang. Ya cuma begitu doang. Kagak. Ya begitu doang. Nih, lu lihat nih Bang Igor. Ayo Bang Igor. Oh, jadi abang palang dadanya. Kerjain, ayo. Eh, tenang juragan gue lagi ngodok kantong. Ya. Banyak gatel. Ya makanya tenang aja lagi dipikirin. Jadi abang palang dadanya. Palang pintu ya. Mau abang palang pintu, mau abang palang dada, palang kereta, biar saya yang patah-patahin. Hebat bu. Kalau abang mau tahu yang namanya jawara, ini cuma satu yang belum ada yang bisa kalahin. Eh, musik. Musik, gua tabokin lu. Kalau banyak palang pintu bentar. Abang duluan. Mana, mana? Minggir, nyari gua kata lu. Balik lu. Ya, nggak ngerti gua balik. Lah kata gua mau balik. Lu jangan jujur juragan gua balik. Lu kalau jajan di warung Madura 24 jam bego. Iya lu. Gimana mau beli rokok lu? Lu jangan ngomong-ngomong kalau gua jajan di sono mulu. Tahu aja kalau punya utang. Buset. Eh, tanya Bang Ulum dia. Udah tahu dari mana? Gua selalu on request. Tau lu. Ayo. Lah ayo. Hei, Apaan? ini hari mau berantem jadi teman bakal jadi. Berantem jadi pantun jadi gua. Berantem jadi pantun jadi. Bang rambut panjang jangan dikepang, ambil pita dalam laci. Endingan tuh pengantin lo bawa balik pulang daripada ntar malam gua kawinin sama banci. Wah. Barangan, lontar. Ayo. Emang gua Tuh, yang merah nih, yang merah tuh. Nih, yang Apaan merah. sih, Pak? Enggak iya. Ya, mata sakalangkong. Ayo. Tenang saja, anda juga pakai sate Pak ya. Hei, roti buaya, kembang kelapa dari Betawi buat arak-arakan. Artinya? Biar kata gue itu di mari ilmunya nggak seberapa, tapi di mari utus rumputnya berantakan. Asik. Galak amat. Oh, galak. Golok gua golok tajam. Pagi di SS yang di Gerinda. Ngomong depan gua jadi kebanyakan kejam. Pulang-pulang bini lu jadi janda. Lawan. Balas, balas, lawan, lawan. Tajam. Tajam, Jok. Tajam. Apaan? Bini lu jadi janda. Bini lu jadi janda. Iya. Ini gua kan pok lu, PA. Gak apa-apa kalau lu matiin kalau buat gua. Pok lu sama dia. Pok lu sama gue, ponakan lu ganteng. Iya. Pok lu sama dia jadi anak ember plastik. Bukan gue. Gua udah mau ajar. Ajar dari wah bener. Awas. Kurang banget di sini. Ya buka. Panas-panas lu tabuin. Gimana, Bang? Nih, jangan lain kita nih, Bang. Tabok, Udah kelen, kelen. Mau taruh, Pak, taruh. Pak. Wes. Jadi dia. Lu mau dibayarin nggak dibayar, ntar dipotong lu. Ini cepetan. Sampai berdarah ya. Oh, jangan. Mana yuk? Tajam pelan-pelan tuh. Awas lah. Mana itu? Golok kamu ya? Mana goloknya? Kalau ya? Mana goloknya? Ya ambil. Ambil tangan. Ambil tangan. Ambil. Ambil parka lagi. Ambil, Cak. Ambil. Jatuh pegangin. Hah? Jatuh pegangin. Jatuh pegangin. Kedubak ini pada gua. Kagak. Nyari gua sama mama lo. Boneka minta iPhone lo. Mana jago-jagonya lagi? Abang masih ada gua. Oh, jadi abang jagonya. Ya. Merahan. Kita doain ya, yang nyawer mudah-mudahan berkah. Amin. Akhirat. Kalau ada tambahin lagi lah. Jadi abang jagonya. Bukan masalah jago bang, kalau bukan jago saya nggak ada apa kagak ada orangnya. Tapi kalau punya ada orang ganteng gue orangnya bang. Emang lu nggak tahu gue siapa? Siapa, Bang? Bang, gue pemain sinetron GGS. Oh, ganteng-ganteng serigala. Bukan. Apaan? Kadang-kadang setan lu tahu nanya lagi lu. Mama hahaha aja. Bang, abang asal tahu dulu rawat tempatnya angker. Maksud lo? Sekarang jadi tempat pemancingan. Iya. Bang, kalau bawa jawara itu kan jangan kayak orang cacingan. Ini kata cacingan. Enak aja lu bilang gua cacingan. Emang bener bang dulunya rawat sekarang tempat pemancingan. Pemancingan ada di Kali Pasir. Oh, begitu. Biar badan gue kurus kayak cacingan. Nih lihat tuh dayang-dayang sih pegang naksir. Yang mana? Dia mau. Katanya tuh mau muntah. Di sini gonggo, di sono gonggo. Gonggo hitam jangan abang mati. Maksud lo? Abang jago, saya lebih jago. Mending kita berantem buat ngebuktiin. Bang, dari mana datangnya cinta kalau bukan dari mati turun ke hati. Oh, begitu? Nih hari nggak usah banyak cerita bang, kita buktiin siapa yang bakal mati. Oke. tabok. Bukan masalah nabok, Bin. Cincin dibuka. Ini buka katanya. Pak Haji bukan mau ngomong, Pak Haji. Saya main sekali, muka sampai penyot sama dia. Tadi ketawa aja. Oh, jadi pelan aja. Lah iya. Tempelin aja. Ah. Diangkat beneran. Bang, lu main deh, Bang. Saya mau koin ntar. Lagi nggak mata diem doang. Awas, awas, awas. Jangan diam, kamu pada botak lu. Wah, balik, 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 balik. Ya, Pak Haji juga nggak mau bayar 2,5. Ya ini berapa duit, PA? Diambil. Ini diambil. Hei, kata juragan gua dibisikin kata udah panas. Buruan. Bang kayu tongkang kayu cemek, duit juga pasangnya dulu belum. Wah, dia belum datang. Ayo, ayo, ayo. Bang kayu tongkang kayu cemek, duit juga pasang dadu. Oh, begitu. Yo, tonton rame-rame, duit juga yang jadi. Ah, Woi, jet, jet, satu, satu. Pelan-pelan. Ayo. Woi, jet, woi. Lamaan, aja. Woi, jet, woi, jet. Ambil. Saya koyak aja. Ayo koyok di sana. Waduh, gua pengen demen dikeroyok nih. Hah? Jangan kalah lu. Hei! Eh! Eh! Ya! Ah. Kagak gua dijanjiin sama emak. Ngomong doang lu, Pak Pade lu. Gimana, Bang? Rasa-rasanya jagoan abang udah pada rubuh semua. Apa nih, Bang? Belum tahu lu sama orang tua sama rombongan udah belum masuk, Bang. Bang, Bapak Suwandi bisik-bisik saya Bang Nyalot pakai baju hitam mau mampir ke pondok ngaji. Saya kagak pengen lihat tuh pengantin cuma bisa berantem. Tapi Bapak Suwandi pengen denger bisa ngaji Bang. Waduh, jadi abang pengen tahu nih Bang Miftahul Ulum bisa ngaji. Pengen ngaji. Tenang aja Bang, yang namanya orang Madura udah pasti jago Bang. Ada yang jago ngaji Bang. Oh, udah pasti nih Bang yang namanya orang Madura jago ngajinya Bang. Bang, asal abang tahu paling enak kue bikin apa lagi kalau dicobain. Jangan kata cuma lagu sike ngaji semalam masuk Bang Abang Miftahul Ulum jabanin. Coba ya Bang. Tenang aja Bang, udah ada talangin. Ya, betul. Nyalil, Dit. Salam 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 وأنتم شاهدون هذا العرس بمعادة الإسلام فتتغار فيه Gimana Bang? Soal dunianya udah sama-sama kita lihat, soal dunia akhiratnya udah sama-sama kita saksiin, sama-sama kita dengerin. Semua udah dituntasin. Bagaimana Bang? Apa Bang Miftahul sama orang tua sama rombongannya udah mulai masuk Bang? Akhirnya saya bilang bang, nyelawat ubur-ubur dari Cinangka. ikan bujer di dalam kolam. Palang pintu udah kubuka, saya persilakan bang, abang beserta rombongan masuk ke dalam bang. Alhamdulillah kalau gitu bang. Bang, saya cuma bisa satu pesan bang. Orang tua umpamanya keramat kalau ngomong jangan nyakitin hati. Saya datang beserta rombongan Bang Miftahul Ulum dengan segala hormat, mohon sekiranya bang diterima dengan senang hati. Baik bang, kalau begitu. Bang, satu lagi bang. Saya cuma punya pantun bang. Apaan bang? Bang, kalau jalan ke Pejaten, pergi ke Mekah jangan bawa yang berat-berat. Artinya? Kita doain nih buat kedua pengantin, semoga kehidupannya bahagia, berkah dunia akhirat. Amin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.